Bodonchora area ko chwng nasa nango bai khe. Mane, chwng Ambasa ma thango, Kumarghar ma thango. Update khai kya choi? Siyang, khai maya. Oh, hingke Aadhaar update khainani bagwi. He Aadhaar card naidi, Aadhaar card bo hai, Aadhaar card ni bagwi borok birat somoi chonglai tongo. Hingke ang tini Aadhaar card ni bagwi chini parani lukurokno swngnani bagwi akholjak. Aadhaar update khaiya hinwi borok ration mairung ma siya, ration mairung rok tangkhrai ma sibogo. Hingke nini cherokni coupon kahin center o mairung maya, obo hai rok nai tongo, Aadhaar ni bagwi buri bura basa kwlwi rok bwswk kosto wng tong. Aadhaar ni bagwi kunu wansukya ba bwkha kaya doi, kunu jaga nubo nungya hintwi. Hingke Aadhaar ni bagwi kaisa chini panchayat office ba Dumuchara bazar kung linglai rok khai hamnai. Hingke ang berai tini parani lukurokno bo swngwi nai ta hinwi sa Aadhaar ni bagwi. Hingke no Aadhaar update rok de khaikha nongni Aadhaar rok? Khaikha. Borok khaikha, oborok sai khana. Chwng Kumarghar thang khaikha. Indayo karon khai khobor lamani chini Munu block dayo. Hingke oro khainani khub muskil, sakang ingorok lana nango hino, number lana nango hino. Hingke no Kumarghar thangmani gari bhara rok bwswk bai khano? 700 nangkha gari reserve. Hingke Aadhaar ni bai bwswk kosto wngnai tong. Gari bhara 700 thango Kumarghar thang phai, haina bwle? Hingke nini baksa baksa thango Ambasago, hingke Munu block, hingke Solingta, obo hai kosto wngnai tongo Aadhaar ni bagwi. Hingke Aadhaar ni bagwi no chini local neta tongo chalangno, hingke MLA kaisa no bongno ta kok kachanai. Oh, bongno je chini Uttor Dumucharani bagwi ba panchayat rogo obo twi sujug tikhlai rokha hingke onek hamnai hinwi. Mane Aadhaar katal bujanai ba link hingke katal tabuk onek cherok mairung maya wngwi tongo. Aadhaar ni bagwi link wngya thango salchogo, obo twi jai twi khai onek borok bonchito wngwi tongo tabuk ration mairung maya. Mase puti 5 kg, 5 kg kai tonwi tongo. Hingke obo twi rokno songsodon khaikha hingke hamnai. Parani je neta ba MLA, chini Paul Dangsu, obo twi rok chesta khaikha hingke onek hamnai hinwi ang. Mane chini Dumuchara bazar ba panchayat office rok kaisa link dai rok khai chalai chago hai bwle no. Aadhaar update ni bagwi tabok ang tabok joino swngwi nai. Aadhaar update khainani bo bwswk kosto man. Hingke bini khuk twi khana laini chwng. Nwng Aadhaar update de khai kya choi? Siyang, khai maya. Oh, hingke Aadhaar update khainani bagwi chini Dumuchara bazar rogo mankhe hade hamjak? Hamjakgo. Oh, hingke nwng Hamjak, ang bo hamjak maya, hamjak maya ba. Oh, hingke nwng MLA no tang kok kacharna muchuk? Ha? Chini MLA no tamo kok kacharna muchuk nwng? Tamo kok kacharna muchuk? Mane bono nwng sana di muchuk Aadhaar update ni bagwi kaisa link lai rw di hinwi sana di muchuk? Sana muchuk japle. Panchayat office rogo? Iro mankha hamjak bwle ang bo. Buri bura cherok basa gana rok kosto nang bwle no? Yo, mono thangjaknai. Ekhai Solingta. Solingta sanai. Ekhai bor Kumarghar rogo thampung. Ambasa rogo gari bhara. Mono ma sanjak bwle. Hingkai Dumuchara bazar mankhe hamjak bwle no? Do, hingkai. No. Akhe khairo. Kya khairo jade bwle, maya nangkai ba. Aadhaar update khaimani bwswk kosto nang, lukurokno ang tabuk swngwi nai, no khanai nai di, ang tabuk swngwi nai jotono lukurokno Aadhaar update khainani bwswk kosto nang bok. Chwng obo hai khe Aadhaar link khainani, chwng kaisa nango, chwng tabuk chini borok to kwrwi borok tongo, kiki mula tainchago, hingke nwng ejang ejang thanani hinwi bo to thamaya. Hingke nwng moto ta Kumarghar ma thango, Ambasa ma thango, Ambasa thanani se gari bhara thang phai 800 rok bijak hingke chwng obono Aadhaar link kaisa khainani bagwi chwng Ambasa go thanani 800 gari bhara chwng to dini rojoi chwng to dini din tangwi chana chwng boro thangwi manna ba hingke chwng Kumarghar bo thangwi maya obo hai 800 rok bijak hingke chini Dumuchara Gasoba go chwng kaisa ponchayo, o ponchayo chini bagwi Aadhaar link khainani bagwi oro kaisa chini sir MLA Paul Dangsu no chwng request khaio, oro kaisa chwng mane Aadhaar link khainani bagwi, toi rw phainani bagwi chwng bono chwng khulumo, bono oro obo hai khe mane chengwi rwnani bagwi. Tei dara mane chini no je Aadhaar link khainani bagwi mane kaisa ponchayo chini Dumuchara area ni ponchayo phai sabai khe nok hade hamjak? Hamjago. Mane nok mane chini sir Paul Dangsu no tangsa kolna muchuk mane Aadhaar link khainani bagwi. Iro mane toi phaikha hampale kaisa sujug subida chini. Tai hinwi Gari bara yogo, horta thani thamaya, gari bara kwrwi. Iro tokai sujog subida hamo, horta thamano. Gari bara 20 taka nangano, up down kai 40 taka thang kai, 40 taka bai ongo. Hampale rwngkai. Bai, bai, bai sa. Ino chwng Aadhaar link khainani bagwi ba no tamo mane chini sir Paul Jamatia no ta hini saklainani muchuk. Chini ponchayat chwng Aadhaar link khaina bagwi mankha hingke chwng hamjago. Joto gorib chini Dumasora go je kunu chwng jaga go office o phung, bazar o phung, je kunu kaisa go chwng mankhai obo hamjago. Chwng Aadhaar link khainani bagwi, Aadhaar update khainani bagwi, machaya manungya tongo, thamaya himaya tongo, chwng dini ruji dini khadyo daio, gari bara jugal maya, chwng waisa waisa thana kai Kumarghat thanani gari reserve ma thango. Hajar hoite astoso thang tongo, hingke obo waisa thainbo wngya, waini thainbo wngya. Aichuk bachai ogo mai kwrwi thainbo 25 jona borok se khaiwi ma phaio, oboni saka kai chwng o horongo bo, hingke objective ma khaiya phaio. Hingke chini Dumasora go chwng mankha hingke hamo, oboni bagwi chwng nongno o kokno saklaijago mannani bagwi. Mane chwng, mane chini no Dumasora area go chwng Aadhaar link, Aadhaar update khainani bagwi mane chini Dumasora area go hini mane phai sobai khe nok hade hamjak. Chini sir Hamjago, tamni hamjaya. Tamsa kana muchuk. Hamjago chwng. Chwng Aadhaar link khainani ba update khainani hingke chwng kaisa Kumarghat ma thango, Birasi o ma thango, ba Ambasa ma thango, chwng obono mane chini Dumasora area go ba ponchayat ba je kunu jaga Dumasora bazar area khe chwng mankha hingke mane nok mankha hade hamjak no Paul Jamatia chini sir Paul Jamatia no mane tama sakon na muchung no. Abo hai khe mankha hade hamjak. Hamjago. Hamjago khorang, khorang kotor sa. Hamjak pole. Rodi. Ujang camera no. Di sadi ba. Kaisa link rai lagoi rodi. Sa. Ponchayat office o. Chwng obo hai khe chwng mane joto jaga goto mane obo hai khe chwng Kumarghat bo, Kumarghat thana hingke chini gari bara astoso, 700, 800 thango, kaisa borok hingke nwng salo chwng salsa hajira nahor khe nono ujang mahang ore khe sa. Dumasora area go chwng naising nango bai khe. Mane chwng Ambasa ma thango, Kumarghat ma thango, Birasi ma thango, chwng Dumasora bazar o hingke bista lama hamwi thai bung chwng Aadhaar link khaigra mano. Bujikha? Khe oboni bai se. Hingke mane tabuk jonosadharon je nok ta tama himbai chini no je Aadhaar link update khainani chini Dumasora bazar o mane mankha hingke nok hade hamjak. Mane chini sir Paul Tangsa no, chini sir Paul Tangsa no nok ta sakol na muchuk. Chini Dumasora bazar o mankha hingke mano, xerox khonai twi khananai nango, Aadhaar update khaikha hingkai, xerox telengya khaibo wngya, jani Aadhaar no jani update khaina nango. Hingke objective chwng nokhungchani borok koto Aadhaar update khaijaya tongo, kainwi kaitham, obono twi telengwi thanani lama kwtal. Chwng Kumarghat phung thana nangkha, Solingta phung thana nangkha, Ambasa phung thana nangkha, hingke chwng obo nichoi nasing nango, chwng obono mankha hingke hamo chwng obo. Mane bini kaisa Aadhaar link kwrwini bagwi mane kaisani mairung 2 masni maya hinwi khanago. Chwng aidongni khuktwi chwng khananai. Pala pala thango, pala pala ongya. Thamaya mairung maya 2 mas se wngkha ta. Mane Aadhaar link wngya? Aadhaar link wngya, khai maya. Aadhaar link khe borok makhai nok tabo? Solingta thango, rongo thango, makhai makhai, Ambasa thango. Ambasa thango makhaya, Kumarghat thango makhaya. Makhai jaya. Hingke mane oboni bagwi nok tansa kala muchuk tabo mairung maya 2 masni. 2 masni mairung maya. Maya. Hingke oboni bagwi nok chini sir Paul Tangsa nok tansa kala muchuk chini Dumasora bazar Aadhaar link ba Aadhaar update khainani bagwi mane chini Dumasora mane kaisa nok. Khaina, khaina wngthong. Chwng thamaliya, laisomaliya, gari bara kwrwi. Gorib borok. Kam khai chajak. Khanai mankhana joto borokni khuktwi. Mane chini Dumasora bazar kaisa Aadhaar link bai Aadhaar update khainani bagwi chwng mannani joto borok rokbo muchuk jago. Sir nobo chwng koyo, sir Paul Tangsa, chini sir Paul Tangsa no chini Dumasora bazar khe Aadhaar link bai Aadhaar update khainani bagwi khe twi phaidi. Jekunu jaga Dumasora bazar area na ponchai ba bazar phung kaisa chwng mankha hingke chwng hambai aswkno. Chwng Aadhaar update khainani thangkha hwnkhe birat kosto nango do. Nini Munu block o ma thango, hwnkhe Solingta o ma thango, baksa baksa Kumarghat, Ambasa obotwi jaga thango, hwnkhe thango nini gari bara 700, 800 thango. Hwnkhe samung khe net kwrwi, current kwrwi, hwnkhe chini bwswk kosto rang thang gari bara. Hwnkhe nini Bwrwi bwsakli rok, bura buri rok tak joto Aadhaar update ma khaio, ration mairung rok tan tani ma sio, Aadhaar update khaijakya hinwi, hinkhe bura buri batta maya. Oboni bagwi kaisa ang para berigwi swngwi naikha chini parani borokno, sudu chini Kukulmuni para ya, ang ijang ijang joto borokno ang swngwi naio, Aadhaar update khainani ba bwswk kosto nang, hinkhe joto kosto nango hinwi sago. Chini Dumsara area panchayat office o ba Dumsara bazar o kaisa link mankha hinkhe ba link lai rokha hinkhe hamo hinwi joto sago, hinkhe baksa baksa borokno ang video khaio, baksa baksa borokno ang khaijakya obo hai. Hinkhe ani kok kwcharmung khai aise je lukurokni je kok kwcharmung obono ang tak sago. Chini sat MLA Paul Dangsuno kok kwcharmung khai lukurokbo je kok kwcharmung obo, hinkhe lukurokni kok kwcharmungno ang bo sago tabok. Chini Dumsara area go panchayat office o ba bazar o je kaisano Aadhaar link lagoi nini Aadhaar update khainani ba Aadhaar katal bunani bagwi link lai rokha hinkhe je kaisano hamnai, birat khe hamnai chini. Ta hinkhe bwrwi rok, bwsakli rok, kosto, cherok khanai ganang rok, bura buri rok tak joto se Aadhaar link khai ma tongo. Oboni bagwi Aadhaar link khainani ba Aadhaar update khainani bagwi birat kosto wnglai tongo tak borok. Hinkhe obono kibo khurchaya. Hinkhe obo ang naiwi chajakliya ba kosto wngjak laha pli bura buri cherai khonai nini bwrwi bwsakli rokno naiwi ang kosto wngjakha. Oboni bagwi se ang ta video ma khaio. Chini sat MLA Paul Dangsuno ani kok kwcharmung bo se. Jokhon twi borok nono hamjagwi vote rogwi MLA khaikha, nwngbo borokni solution no kesa solve khaidi, borokni solution khe barai. Sudu Aadhaar update khainani bai borok kosto wnglaio, Aadhaar katal buna rok, hinkhe obo nwng je kaisano chini Dumsara bazar ba panchayat office o je kaisano link lai rodi ba rodi romano. Lukurokbo jokhon twi sai tongo joto Aadhaar link je kaisano Aadhaar update khainani bai link lai rokha hamnai hinwi joto sago, hinkhe nwng link lai rojadi, hambai, ang nono birat khe hambai ma rogo.